Informe de la misión. Un avión espía ha descubierto una base de misiles nucleares soviéticos. Aunque públicamente se busca el diálogo, un grupo de fuerzas especiales estadounidenses ha robado los códigos de activación de los misiles. Ahora, dispersos en varios puntos estratégicos, esperan ser evacuados mientras el presidente soviético, Nikita Khrushchev, envía fuerzas para recuperar los códigos. El equipo operativo Night Owls Airsoft, junto a diversos equipos, eliminará las amenazas en cada punto y recuperará los códigos. Eso es todo. Buena suerte. Vamos un poquito más para abajo. Vale. Ah, vale. Aquí enfrente. Aquí te hablo. A ver, el equipo de ropa, tengo un bolso. Chaleco. Ah, ya tiene más. Yo. Uno. Cero. Dos. Corre. Captura pantalla del grupo. Toma, Ajá. Dani. Te están pidiendo que te identifiques. No. Давай, Конику! Падла советская, оле! Давай, Ahora sí, Конику! ya me dio ya. Identifícate, por favor. La próxima la cabeza! Yo disparar solo la cabeza! Tengo nombre en clave. Claro, voy a reventar. Dame tu puto nombre, hostia. Давай, вставай, блядь! Hostia, otro más. Toro, mi nombre en clave es Toro. ¿Qué información tienes para mí? Porque tu vida ahora mismo no me vale una puta mierda. Tú es que eres muy amable, comandante. Cago en la puta. Decir toda la verdad, hijo puto. Habla con tu segundo y dile lo que está pasando contigo. Puta escoria. Me comunico a la malla del equipo estadounidense. ¿Me copian? Es urgente. Me han secuestrado y quieren hablar con ustedes. ¿Qué necesitan? Queremos los códigos. Queremos los putos códigos. ¿Me escuchas, yankee de mierda? Queremos los putos códigos a cambio de la vida de tu puto capitán. ¿Me entendiste? Ya sabes. No. Ya Ay, sabes. no. Vamos. Liquídalo. El cuello, ahí, dale el cuello. Lo ¿En tienen serio? todos los códigos. Código recibido. Procedan a la zona número 2.
por ahí, pero que no. Se movió. Para adentro. Yo creo que si Charlie se lo carga, pues de puta madre. Sí, lo están esperando. Cuidado. ¿Retrocedió o no? Sí, lo voy. ¡Réplica! Por ahí. ¿Y tiene una secundaria? A ver. Código caballero, color. Código caballero. Sí, lo tengo bien escondido en una zona íntima. Amable. ¿Lo ves? Trata a los prisioneros de que no cojan población. Si me hubieras traído un bocadillo, te dejo de bocadillo. Nueve, 6, 3, 2, 2. 96. 3, 2, 2. No. Código erróneo. 2, 2, 8, 7, 2. Ale, ¿qué tamaño usa la bola? No. Pues qué putada, tío. Cogimos 3 códigos y ninguno Sí, ninguno es válido. Qué putada. Bueno, no pasa nada. ¿Qué hacemos con esto? Guárdalo y después lo digo. Atención, los códigos son incorrectos. Procedan a la posición número 3. Aquí no va nadie con la caja. Si te soy sincero, ni la vi. Dice que retrocede. Espera. Sí, no, está tanto lejos. Cuando tú quieras, vamos. Hay que tener cuidado con la vida de aquí. Dios, mucho no trataré yo ya. Sí. Dani, no te oigo, ¿no? ¿Repite? Está muy lejos. ¿Usted está muerto?
acuerdo. ¿Hay alguno bueno? No, todo es denegado. ¿Todos malos? ¿Y eso? Atención. Los códigos también son incorrectos. Procedan a la posición número 4. Vale, voy a poner el fuego a la puta mierda, ¿cómo hacer? Ahí ya está, aquí dos, por lo menos. ¿Ves aliento ahí? Arriba hay varios nuestros, que está Mendoza con el apoyo. ¿Muerto? No sé ni qué me dio. ¿Por qué lo haces, tío? ¿Por qué? No lo entendería. Eso no lo sabía. Ahí. Tis a nagage.